Биирдэ уол олорбут. Кини аата Юла. Кини наһаа элбэх книга ааҕар, фотонан дьарыктанар. Кини улаатан баран армияҕа барбыт. Онно самолет ыытарга үөрэммит. Кини саамай улахан баҕа санаата ракетанан космоска көтүөн баҕарбыт. Ол иһин споркасынан дьарыктаммыт уонна үчүгэйдик үөрэммит. 1901 сыллаахха муус устар 12 күнүгэр аан бастакынан Юрий Гагарин космоска көппүтэ.